Hello guys. Aji ekta kiba ekta kobole mon ase, hoile bi moi etu last te dikhabo apni khan ke kun ki ase aro kiba ekta paise moi aro etu show kuribole mon ase. Kun la kiba ekta saman harai kena ase na, kunba la na, to etu moi dikhabo. Hoile bi etu la age te moi ekjon manu ke dikhabo de. Apni khan para bi jani kena thakibo na thakibo, moi la guys khan. To. Hello guys. Handsome brother. Handsome brother ke jani ase ne, moi la guys khan? Jeno udi de aina ase moi bi berabole. Hoi. Tai aji Zunheboto te berabole ahi kena ase aro moi la ghor te bi ahi kena ase. Moi la ghor te bi. Hoi. Apni khan bi moi ke jani gole comment section te koi dibi. Hoi. Etu channel te sob koi dibi. Jana manu khan. To guys, tai toh hoile Zunheboto berabole ahi kena ase. Aro moi jun toh poila para sathi ase. To moi tai ke dikhise Zunheboto te ene gari kiba unload kuri thaka de. To moi tai ke loi kena aise. Aro sabi, duijon ekilog ase aro tu khan bi jane ase koile comments box te koi dibi. To moi tai ke jane ase koina likhi na pathai dibi de ekta. Aro etu piche te ekta like hoile bi mari dibi. Aro moi itya kobole mon thaka tu kiba ekta emergency kun laga kiba ekta haraise bhai. Acha, acha, acha. Moi logote ase aro moi tai ke magi ase. Sorry. Etu chabi kunba la chabi haraise hola, hoile bi New Colony te dikhise de. Huru gari la ase na dangor gari la ase, etu tu moi toh najane. Hoile bi etu chabi dikhi.